Tá tús Cuairt Uachtarán na Héireann, Michael D. Higgins le na Horas an Marathon. An na TG4 Stáit ag Uachtarán Éireann an Marathon. Cuir tús leis an toras go hefigiúla marach nuair a chuir is Spáinín hasanna fáilte ribh ag Cuairt an Windsor. Dúirt an tuachtarán gur toras Aontaithe atá an go leor Banlí. Agus go táhachtach gon dá híd a bhfuil leic leis an áma cathú. Tá tús Cuairt ag an Uachtarán le na Cuairt Stáit an Ríocht Aontaithe. Leabhar sé de híine faoin tácht amháin leis an gcuairt oifigiúil Stáit seo. Tá muid ceiliúra an dul chun cíanatá deanta in ardiscint ar a chéile. Is comála sin tá súlám go bhfuil muid ag oscailt réim nua ina bhfuil nithí nua úra le deanamh. Tá me sú leis agus tá súlám go muintigh muintir na Héireann sa mratan sása bhás ach go comála sin iad san na daine tháinig an bhreatan atá na cónaí in Éireann go mé siad san sásta leis an dul chun cían íontach tá gceist. Brunú an áireacha oifigiúla de chuid an airm ar an Uachtarán sularrág sé sláán leis an áras inniu. I meas na nefigach a bhí bailithe le chéile ag an áras inniu, bhí an Tara Lanny Francis Fitzgerald, Lachlan Quinn, Lasord Rooney an Uachtaráin, Fintan Fanning, Commissioner Cúnta an Chóir de Síochána, agus bhí ceann fórne an airm an Lieutenant Generalta Conor O'Boyle. Ag fiche héise dóhainniu, heistil an tuachtarán chuig aerodrom bheith gasmuin. Bhí tunnach an onórach an aontí leis an Uachtarán nó rinne sé a bhealach ón árasán na beorc an Ionisce chuig aerodrom bheith gasmuin. Tá sé tábhachtach ghlacú leis gur féidir linn na féidireachtaí ó nóméid a ghlacú agus gachrád atá ceapad an todhchaí a dhéanamh gan aon dearmad a dhéanamh ar na nithéas tábhachtaí I dtaithí muintir na Héireann, Somália nó San Breatan. Dag an tuachtarán Michael D. Higgins agus a bhean chéile Sabine in aontí leis an tánaiste Éamon Gilmore agus a bhean chéile Carol Haney an Téradróm ag a ceithre chlog tróna le aige thuirt ar London. Éiríonn Nualan nuacht TG4 ag aerodróm bheith gasmuin. Agus lemuní seo chuis an Windsor tíomh mo go London tar dúirscóir mar is teasa ní chealla. Bhís a réiteach le fad a bháid teasa an toras seo agus tá ceann scríbanis baint amach ag an Uachtarán. Tá go dtíobh mar dúir tuaimar tá siad a réiteach chun toras seo le fada an lá in áiríre ó nuair a thug an bhainríonn Eilís Cuairt oifigiúil Stáit ar éideann cúpla bliain ó chuin. Mar dúir tútán tuachtarán Michael D. Higgins tá sé I London fi láthid, tháinig sé isteach Airport Heathrow a héana agus a bhean chéile Sabine a gcuideachta an tánaiste. An sin ar nó chur ambassador na Héireann chun na Breataine Dan Mulhall chu sé an fáilte rúb agus ar nó chumá bhí Viscount Hood tháinig sé héanaach chumá ar son na banríonna chun fáilte oifigiúil chu rúmpú ar a rúdbhealach. Inis Arnú, tá caintear a toras seo le fad an lá go háirithe ag pobl na Héireann in Teas an Mratin. Beidir nach bhfuil pobl na Breataine I gcoitina gúilas acu gúil an toras Stáit seo ag tarlú ach níiad te bhfuil mórt in Teas Windsor mar ecinn tú tá bratachaí na Héireann a crochta in Teas ar a bríomhráid. Agus bhí mo chóileachaí an níomh Bhreisán, bhí siise I London inniuh agus fuair si deacha pobl na Héireann faoi thoras Stáit oifigiúil an Uachtaráin. A maira chuiríonn tuachtarán Michael D. Higgins tús le Cuairt oifigiúil Stáit cead le ar a bhreatain. Beidh ag freastal ar ácaidí I Westminster, ag tuairt óráide a dtí na Parlamente agus ag fannach de Gaslan Windsor. Tá go leor éir an ag tá chur futhas a tír seo ag trú go mór leis an teachtain róin. Gan áras an táhacht a bhain leis an Héireann is mór an rud é an ceolcar an céiliúra bheith arsúil Jardín agus go leor éirnig le ticéid freastal ar an gcuairt seo. Go buinte is dóigh gur béis an deir de fóise sé an idir Ferbert ar an gadra idir éan agus sasanna go buinte is nach gadra bhéh smó ach go cordas agus blú cordas aán, so an Héireann nig tú go mór leis. I mhuirm is rud antáhacht é is ócáid starú le agus bíon daoine rá go bhfuil an cadramh idir an gátír ar agus tá sin níos fear níos ná riamh. Ó thaobh Sairde is léir gur bhfuil tábhacht ach cumála sin tá go leor airnig cosúlamsa na coní is sasanna agus is rud deas a feicáil go bhfuil an ghail sin ann agus ghuiil kind of córa oscailta ann go háirtha tar éis an banríon a bheith in éireann. Agus cumála sin ó thaobh gnóda is iad ar fartnéirí is mó, so tá si go má go mbeadh an nasc sin anheartú ag an táimar fad. Bei ról léir na go leor buil den teile riaga ins na himachtaí bheits arsúil fásta.
San ambassad teirig gin na sacrí dearnathe an ácaid steirhfuil seo agus an nuan na flanal ó bhí naíon. Maidí na maira buíon Prince Charles agus an banjú Camilla leis an nuachtran agus a bhain chéile in seo ag ambassad na Héireann ó leir London. Dhéanaíon cheatar acu málahan sin go Caisleán Windsor ag gur ar foiilte speisialta rófa agus chuir tús le mór amachtaí na Cuairte. Aine Bhreislein na ar TG4 a London. Tá seachtain bhreacha an go nuachtar an mar lua áin sin. Ceirt go dtíadach tar na bucáin na máireach go bhhaid trasa. Well, mar a dúirt áine in sin tosó lá marach nar a chasas an tuachtar an Higgins casa se le Princeton na Breton na Bige agus a bhean chéile. Agus go siad san na néndí leis an seo níos in seo gotí Windsor gotí Cuairt Windsor. Agus an sin sin náit a chuir sa bhainraon chud sí fáilte effigiú rúbí héin in seo agus dúk húnédan. In seo an sin bé imachtaín seo ar a sráid atá, bé se sin le feicáil in seo a marach. Agus níos dearnaí sa láin sin go an tuachtar an Higgins go se arás go London gotí Palace Westminster. Is an sin túra se óráid an sin go teach na deachtaí agus teach na déarnaí an chéidir riamh ag uachtarán go chud na Héireann i leithí dhéana. Agus mar bhí tarrán sinní mar grathach go mar arás ríist a thugus a tuachtarán in seo gotí Cuairt Windsor gotí an féasta effigiúil a bheits a rachtal ag an manrin an seo san na amárach agus deirtarlinn go leabhar sí héin an sin agus an tuachtarán Higgins chomá. Agus snead imachtaí an léimárach ar bhealach féin lámárach fé se an grathach agus an stairúil agus táhachtach ó híomh stair na tíad na Héireann agus an bhreatain agus an stair idir a dá híd agus a rain sin bocha sé rain sin gotí riint imachtaí eile sin agri le híd é cédín agus Stardín agus bé mar dúirtú seacht an bhó rathach stairúil os cód nuachtarán Higgins a chomárach a chuir tús effigiúil leis géad chuirt Stáit i riamh ag uachtarán go chud na Héireann in seo ar a Ríocht Aontaithe a rá seat sa imar. Go mai leis na bhir tras mai muidir caiinte a dí sníáid. In óráid stairúil a thug an tuachtarán Michael D. Higgins a Ballás Westminster tróna. Láir se faoin athrú chun fás atá takeí ar an gaiiddrih idir an bhreatain agus an tír seo. Ó chréibh si ina míoch éhris an sin muín, agus inis ina bhfuil meas ag an dá híd ar a chéile. Ach dúirt se bhfuil bóthar fós le trá i dro an áhainteris. Don chéadú a riamh thug uachtarán na Héireann óráid go gátheach na Parlamente, teach na díarnaí agus teach na deachtaí i Ballás Westminster. Bhí an gallery riaga i deach na díarnaí lán go béal de óráid an uachtaráin. I measc an slua bhí príomh-aire na Breataine David Cameron, leas príomh-aire na Breataine Nick Clegg agus ceanara Fortianach d'Oibre Ed Miliband. Chur caithearlach heach na deachtaí John Burko fáilt rih an uachtarán. A cóide, tá fíorcinn áthas ar an bhein seolibh ar an céad lá den cuairt ifigúil go dtí an Stáitse. Hagar sé an ahrú ó bhonatá tacha ar an gadraibh idir an dá hir ó phréimh si in ra áras an sin muín agus inis ina bhfuil meas ag an dá hir ar a chéile. Dúirt sé go gatha an dá híomh a bheith mórálach as an méidir banú amach sa túisceart agus gur chóirú an breanúch an cíanais le gur féidir leis an dá hir chur leis an gcóirdas atá idir an dá hir. Dúirt sé mar dheall ar an bíon agus ar an íbert a bhain le neamhsplachas na Héireann amhaint amach gur cathú scá ar an dá hir ar feadhád. Dúirt sé bhfuil bóthar fós le trá ag an dá hir le hahainteras buin agus croíoch a chothú idir an dá hir. Gur fáda gáhaigh pobl agus parlamentaí an dá ilion se le chéile go siocánta, go seanmhar agus sa cádas bún liúta idir éire agus an bhreath. Airí Núlán nuacht TG4. Agus le muis as Cuairt Windsor tar dúirt gur máid a trasa ní chealla. Lá mór ag an uachtarán go dtí seo neomháid a trasa? Se go dtíhanní mar lá mór lá effigiúil a chonig muid a tús effigiúil chur leis an gúirt Stáit seo in seo inneomh a Mala Windsor nar a tháinig a tuachtarán Michael D. Higgins in seo agus chur an bhainraon Eilís chur sí fáilte effigiúil ribh. Fágus sinna techt in níos in seo in éontaí leis na caplas na choráistí isteach a Cuairt Windsor átar seinú ó an na bhíon istin sin. I raonn sin tar éis lón príomhaid an seo chun tuachtarán Higgins chuil sé arás isteach go London agus mar a lua Irene sin rinne se an tóráid an staidúir sin iste a Ballás Westminster. Ach sola leabhar seaistin sin cho se go dtí Manister Westminster átar leag se blá leasc an sin ar thúmba an taidir gan ainm agus an sin chomá bhí túriscóid sean héin an in Bhreislein.
Chur an rá Irvine John Hall, Jane Wanisher Westminster, 100,000 fáilte a bhan tuachtar an Higgins agus a bhain Sabina ag darsin na Manistracht Tróna, éitir chaisiad an sinlan na canúnacha. Leogu blechlas glauris le ribíní glas buenas orgar ar humba an taidjara an anid. Seo taisi saidjara a Mariú sa rank le linn chiad chogu daunda. Tógu a harp agus corua a grefag na Franke in seohar góna cyfnehain an ídeag fi, mar himbal arú siúda le a Mariú sa chogu mór. Dúrú páidratha den nuachtaran den Wenry Nélis agus da phobal na héran agus na Bratainne. Forigníomh ínta steirúil a tesaháinisteir seo, an lethir tradiisianta do choranú, pású agus eilacú buil den teilech riga. Tá foran da dhéchéad a gobaran seo agus cirichéad a bríjónach. Bhfuil an tuachtaran in sin le fard a bhainú éireannach Hughie O'Donoghue, alíontar a dhear foineag í dáte in san Wainisteir. Chai an tuachtaran agus a bhain súlan sinar chorneal na bhilí, díl spéise mar gur fillé Michael D. Higgins a héin. In seo tá leacht cyfnechain de scríbnearí cosla Chaucer, Dylan Thomas agus Ted Hughes. Híine siad leor na gúirtearí mór le réin sin. Sula réig sean Wainisteir chrom an tuachtaran a chin ag leacht cyfnechain don Dhearla Mountbatten, Call Shisher leis an Werin agus uncle leis an Prince Philip, a Mariú nar a phléasc buama a chur an IRA a wed is slíga a 1979. Be go leorach a díalig an tuachtar an Higgins a leir London idir seo agus jeú na seaartaine. Ina más, toras go Harlan Olscoil London, éte gasa se le héireannaí a dibar in St. Chervish Sláinte, builir se leis an phríomhara ag Sred Downing agus casa se leis an leas phríomhara a Ballas Buckingham. In Universlein nuir TG4 a Westminster. An tuachtar an Westminster an tinní balúchineach. Ní an láthart fósa bhhaid trasa by Face the Stáit i gcuis an Windsor ina onóra nacht. Ba go difhaní mar bheith sin na tarlú gan bháilíne agus tá daoine tosaí tarrant ar a gantarnis le freistal ar an bhéasta seo. Is ag go bhéasta seo an taonáid i dhéanas an bhanraí an eilí sí dhéana sí óráid, an taonáid a dhéana sí le lín an chóirt na cuairta Stáit seo, agus ar nó túir sin an cuimhne an tóráid a rinne sí a guslan bhlá clia a rábhíle a hínéag na rinne siise cuairt ar éireann. Laura an tuachtar an Michael D. Higgins in sin chomá agus béis spéisiúil feicáil a gura sé leis i méid a dúirte in Neamh a Westminster. Nus tá cuid a tucaí go hartar cé teas go duine freistal on bhéasta seo ina meascar nó bheith príomhhar na Bratainne David Cameron, an taoiseach agus atáiste agus leascéad ar an tuisceart Martin McGuinness. Nus chomáile sé daoine seo ar fad i meas an lína eile bhéasán, bei uachtarrán tofa chumanlúch le scail ag an ó fearile, tá seo a lumsan is fi láid. Ag an, bhí tu an John Jobh lena himachtaí, cad a bhharúil go dtí seo? Well, tá sínta gur fad nar a bhí méid teach ar maidin agus nar a chunig mé an bhratach náisiúnta na Héireann, sí is príomhráid Windsor agus an sin i gceisiil in energy leis an Union flag. You know, chuir sé mórtas agus bródar, is tínta gan rud ag bhfuil muid ar an level céine leis an tíir seo hanis agus bhfuil ahantas chuí tótha inis ag an bhreatan do Éirdan agus do Windsor na Héireann, agus chuir siad fíor fáilte ribhárúachtar an Michael D. Bhí sínta gur fad. Nu searnú bheith tusa goil isteachtaí fear go na bailí sin níos dearnaí. Bhfuil is ceir a bheith atálaháin nó bhfuil éon stóir tú chuíb? Well, tásúla agam go joci mé amach a rís, mar is samíúir sa star a chuig lads ó Windsor na Héireann agus go háirithe daoine as chuig Olivas Jack an sin agus níor tháinig siad amach. So, I mean, tá sin sa star agus tá sin thart. So tá ag súil go mór leis an réúr atá le teart, agus bhí tú ag caint sin faoin óráid a thug Michael D. I Parliament Westminster. Bhí sin ionta gur fad, agus bhí sé caint faoin Carges, an Carges atá i John Windsor na Bratainne agus Windsor na Héireann, agus tá sin fíor hábhachtach. Agus ar nóí bhí sé caint faoin levéil agus méid atá genta ag Windsor na Héireann don tíir seo, agus an méid daoine a tháinig go éire go dtí an bhreatan agus go háirid an seo go London agus an dulhann cín mór atá genta acu an seo. Agus is ionta gan rud é. So tá ag súil go mór le éisteach le óráid i banraí an éilis agus leis an óráid a rís ó Michael D. agus an Carges a bhí an uachtar an caint faoi a chorhann cín a rís. Tágamá gan tá anhuiach go tháinig tún seach an caiint le na nacht agus dála an scéalaí mir imir tá an bhí daoine caiint ar an éideach atá chatha ag Sabina Higgins agus go leor spéisio an go háirithe sa ngúna bheits ar an nacht agus deirtarlumm go bhíon dearthóir Louise Kennedy ar nó ban as éidirn a rinne an gúna seo de gorma bhéis agus deirtarlumm chumá go méid se scataí le Crystal Vega a tuairt an chéomh na tíoghreach Chonamara. Nus cadéire le gaiile ar eisiat sa imir. Gur míle maid sin mór is trascí cheanla agus éigen ó fearil uachtar an tofa CLG gur magí burt sin.
Bula fáiltú agus lón a gcuis an Windsor chuireáil manúin éilise dó a chuireú tús effigiúil le Cuairt Stáit an Uachtaráin Michael D. Higgins an Ríocht Aontaithe. Ribh sin rís chuid an tuachtar an fáilte ribh an Prince Charles an go dtí ambasáid na Héireann I gcathair London. Is sa máile Ríoga Windsor a Markshire a hasíonn chiad chapadal don neachtar stairúil seáinniu nar a déiltí bairín éilis hasanna ribh an Uachtaráin Higgins agus a bhean chéile Sabine. Inéon na manachtaí agus na neascrathe míle ta Breatainethe sinniú rás gnéisiúnta na Cuairt. Creappa cariste Ríoga rón Tuachtaráin Higgins agus a bhairín éilis an suas a croc faoin na bharclua agus iste a dailte cheist an Windsor. Bhéontaí na Héireann bhí cruinnear a bhealach gur le anú a bhí sa Cuairt Stáit seo. Is úntaach an rud beag fécin an na bratacha na Héireann in a seasa inacha le bratacha na tíre seo. Níor creid mé go dálócha le héad riamh. Níos loithir maidín dailtí an Tuachtaráin Higgins ribh an Prince Charles agus a bhean chéile chuig ambasáid na Héireann a Blas Grosvenor ó London. Tí was Stáit de chuairt Chaisleán Windsor chur bunaíocht Ríoga na Breataine a muster agus a deascrathe searamóna sé lig ar teismaint. Rinne marclú an Chaisleán Marshall haar breid, mar is nás a dhéanú de chuairteanna Stáit. Leanú don na deascrathe anarathe nar rinne Tuachtaráin Higgins cigireacht ar ghair do anara ó na Irish Guards. Chaiche Tuachtaráin agus a bhean chéile lón a go deachta na bairíne éilis sa le dog siad an é ar Westminster Westminster. Sarahan Bunahan, Nóiach TG4. Bhí lá cruaga chaile ag an Uachtaráin Michael D. Higgins ar an darna lá a Cuairt Stáit ar Manhattan. Thug Uachtaráin na Héireann Cuairt ar Ospidéal Odscoil in London ar maidin. Chais le príomhhear na Breataine David Cameron agus le Mayor London Boris Johnson ag chá ócáid éagsúla chomá inne. Chur an Tuachtaráin Michael D. Higgins tús le na dara lá á Cuairt Stáit ar an Mrathan ag Gusláán Windsor ar maidin. Scrúda an Tuachtaráin Higgins agus a bhean chéile Sabine bratacha an regiment éannaí de chuid arm na Breataine a chuirhar láncscar hééis bhunú an tír Stáit in 1952. As sin chuir siad chuig Ospidéal Ollscoil London áit ar casú aibrithe ón teirifís náisiúnta sláintearó. Ceapan gur iontacha lá saoú leis agus anraí méid arm gur rug me pástan. Bhí mé chainte an Uachtaráin níos túisce agus lena bhean chéile agus an tá gailgaigh chéine acu. Agus cha sé sa hí níos fuide caiintlim na teirtó chathach. Bhí mé an áthasach fao sin. As sin chua an Tuachtaráin chuig an Gcumann Ríoga. Mar Uachtaráin na Héireann is mór an óir agus an pléisiir dumhé cuairta thuairt ar an Gcumann Ríoga. Institiúta bhfuil tar éis forbartí geisecha a dhéanamh ar ólaíochtaníochtair agus ardiscint ar saoil mór. Thug Sabine Higgins cuairt ar an nachad a Ríoga ráda inniu, áit ar bhain le headí Peter O'Toole agus Richard Attenborough a gcuid cáilíochtaí aisteoireachta amach. Casú dearththirí fashion as éireannartha ag ambasáid na Héireann ag am loan inniu. Béis siad a freastal níos dearnaí ar éasta sa ngiltól ina mé 700 duine I láthair aige. Éiríonn ní nuala nuacht TG4. Agus linneis a Cuairt Windsor London tá ar dúirs go mar trasnaí cheala. Bhí lá mar eile ag an Uachtaráin Higgins agus a bhean Sabine inne. Cad a bhís ar bun nocht acu a bhhar trasa. Well, áine cos leis an niche a réid féista eile tá acu banacht ach ní Cuairt Windsor gábh seo tá siad ach iste hála na carroch I London. Agus rud eile bhééis difriúil a gumpar le féista na niche réid na ní bheith an bhhainrinn a láthir ag gceann seo. Duke agus bandiú Gloucester bheits na ionadaíocht orasan. Sí ard bhéir a chathair London Fiona Wolf itá ag agrú féista na hiche a nacht agus a sé agrú seo in onód Cuairt effigiúil an Uachtaráin Michael D. Higgins. Nus Laura an Tuachtaráin Higgins in ní in díine ag bhéista seo a nacht chomá agus dúirtan go hartar déanamid cainte íana sé an sin. Tá chuide tuí go hartar 700 duine bheith I láthair ag an bhéista seo go leorach go bainteoch le cuasaí economiacht agus scéile goid na Breataine agus na Héireann ag marnú
béim céú se chu béim ar a gaidirh nó seo si ará idir an riocht Aontaithe agus éan ar a tar seo siad chomáile sin siad chu béim ar a méid trádáil agus céile gur tátáú idir a dá hír agus siad chur niúlún mar hapla bhfuil billiún euro trádáil a dhéanana idir a dá hír chuir heachtain, so a bhrísin siad gar sinna bhrún cín chomá, so ceaptar beidir go leabhar an tuchttar an Michael D. Higgins faoi sin chomá, ach mar bhí mar rá féista eile i dtí nacht an dar lá gan cuairt oifigiúil seo. Agus bhhair trasa ina scóine a bhuiine níe is súntaí a hála a richan lei. Well mar a chonig tún chins na túriscí bhí lá angrathach ag an nuachtarrán Higgins in agus a bhean Sabina go dtíhann diimi sé a gimachtaí éagsúla na chun verrta go bnéidir le chéile fiú le dtíanana cín glúdó fhí gachrod. Acha náíide an nu a súntaí stohín an toras a rinne se go Stáit Downing agus bhí lóna gin sin mar chonig si bris príomhheire leis bríomhheire agus an nó laúin sin a ríis hín brose siochanna áte dúirt átarúta nuachtarrán Higgins go rá dolan cín mórdínta ach nach fétí leir na maidís gahí cúna gobadéir agus laúir an príomhheire David Cameron chumá agus dúirt sesin gro se anáhasid faoin dolan cín tá díanta ar an gaidirh agus inis bhí mo choleachaí an in Bhreislan bhí siise a London agus bhí siise ag Stáit Downing in Neamh nuair a thug an nuachtarrán Higgins Cuairt. San níor nó na London bhfuil an tainiiste Éamon Gilmore le rúnaí grothaíotracha na Breataine William Hague. Dúirt an tainiiste gro an dé rialtas ag miorú fa chócheilirú a dhéanúar chumhneáin nídéag sédéag. Gus Stáit Downing in sin éitir ón príomhheire David Cameron a lethir le foiilte choribh an nuachtar an Higgins ribh dálog. Lór an bhirte acu tú muíar fa coppla bomite sa linne heise de steag a hefir a dé. Chreacht David Cameron ar an Herbert de take ar an chaidirh idir an dé hir. Dúirt se ghfuil tagraíúra idir leabha ag an dé rialtas a go gaithí siad coinealtearú leis an obair achhaintiris. Priviléide tá na bheith a phríomhheire ar an bhreatain ag amnar a tan caidirh Angla éireanna a neartú. Lór an tuachtar an Higgins ar na féidirachtaí iontaithe a teag buint leis an phróise siochanna, agus ggó se buíochas le muite na Breataine as an éilte mhóra choúrah féin agus a bhean. Tá sé céan chunig miné Windsor agus i ríistí New Downing Street, agus brehin se go sé héine baint taine más tar freisin. In Northbridge nerig an tuachtar an Higgins agus a bhean le híonaí speisialta in na másc ardmhéire London Fiona Woolf agus Duke agus Banduke Gloucester. Seo an phríomhácha den Cuairt sa ddíirithir acnamíocht agus bena céta lehead an Arts and Guildhall ó Híal Gró na Breataine. Éan in Bhreislein nó ar TG4 a London. Agus linne is Westminster London tá ardúir gur áin in Bhreislein. Cad a bhíle rá ag an nuachtarrán Higgins ag Stáit Downing níos túisce a áine. Well, mar dúirt tú bhfuil an tuachtar an Higgins leis an phríomhheire David Cameron is Stáit Downing inniu, agus dúirt se héin gur híl se go a chuairt héin ag coidú go mór leis an phróise siochanna sa tuaisceart chun sinna neartú chun sinna chur chun cin agus bogu ré písaileis. Dúirt an tuachtar nar chóir gur chóir a gcónaí bheith fada ar an phróise siochanna ar rugla go dtite a lé gur bhealaharbí. Agus dúirt se gur híl se héin gur léirí na hóraidí a thug se héin agus an Wenry na ré a gaslan Windsor. Cé ggóil an dé hir cho congara de cheilehíim na tírálaíar today, beidir gur thusin bakar an dé phobal na buana agus an severs a bhain leis an dé híre ag ceilmar a sceart, a chreachte go mórir ach bhaintiris agus ar na nascan na leidir tredal agus grót idir éireann agus seasan, bhí se suntas a fásta gur Lord David Cameron fásta fa a bhaintiris, dúirt se gur cuairt ionta a bhíonn seo, agus dúirt se ggóil dlúchéirdes agus dlú nasc cinnti hinis idir an dé hír. Agus an dána lá an na chóirt Stáit sa bhfuileáin teola, céad a tána héan í hála rá, faoin go bhfuil cholathart a gaid go dtí se. Well, in a riire aine siad pobl na héireann an grúpa smó teag cant faoin chuairt seo, níl na men idir neisin de gléirú an méid san Simon, agus in a riire níl scafte éireann í túmuid a hanácaid ag a déan an tuachtar an Higgins, a bhí ma héna lethir túmuid a Stáit Downing inniu, agus chas mar bhean is Polly Warren go na mara sin í aine ní bhfuilón lórsílam níos leiche sin na cónaí seasan le na bliantí fada, bhíí galar immer cin seo le síla dhéanú dí a héin cos le go leor éireannach, agus dúirtí gur th cuairt nuachtar an glindar ar a crí, gur seart ínta a bhíon, agus nar híl si riog go bhiciid si brat na héireann ar fallún a cin Caslan Windsor na bhuian na bhíon a bhfuilú chomininic sin an seasan, agus tá go leor éireannaí cos léithí se bunne siad go leor as an chuairt seo, agus dú crí agus manam a Beiidir ggóil an teirdan agus an tahantas agus an eilte ínta sin cor a rihannuachtar an Higgins a han riire siad na héireannaí in sa bhreatain agus na main éireannatha is smó tá chu sim in san chuairt seo. Cear go leor fágam sin sinna go míle maithe dáine.
An tíú lá de Cuairt an Uachtaráin Michael D. Higgins chun na Breataine agus há deire ag teacht trochan amasa le hócáid mhór eile a reachtáileach a Gaslan Windsor an Uairse ó cáid a bhí dídathe ar chóirsaí thuaisceart éidean. Don tarnahhair riamh agus an giadúid a Gaslan Windsor chra a banrí an Eilís hasna lámh le lasciad aide an tuaisceart Martin McGuinness. Cinnile den hócadí starúla an sa chaidrú Angla éireannach. Sé bhí dhéagóhain a Harlaíon crathú caiiliú leve an Orchlan an Lyric Theatre am feiste a dar céad an tuaisceart Martin McGuinness agus Buairín Eilish Hasanna. Tránón aniu don dara thuair a Ríocht agus don cheadúair a Gaslan Windsor Hasanna chraith an Buairín Eilish agus Martin McGuinness le le chéile ríis os cór an Uachtaráin Michael D. Higgins agus a bhean Sabina. A measc na líon eile a bhí lehead an ócáid seo bhí Berta Airí hen na ónsean á Stormont. John O'Dowd agus Carol ní Chalín cumáid leis an eisiad a Parliamente Ian Og Paisley. Dúirt Stáit Rooney an tuaisceart Theresa Villiers a bhí lethir fasta nachrú féimeanach do tuaisceart a déanú an méid dulhan cinne taithir a dhéanú an éite heile agus bhfuil súlaí go bilhín na pártí polúile le réiteach eil ar na ceisteannaí na rií leis a teile Americanach Richard Haas a réiteach le Déanlaí. Ala bhómanachan nóach TG4. Well, farnanis ó Gaslan Windsor há ar dúriscúid mar trasanna chealaigh a bhar trasa an tíúlád an gúirte agus ócáid mhór eile ar tícreach nuan san tránthóna ócáid i dhéirigh ar thuaisceart éidean. Go David Eileen mar chonig si sin sa túris go bhí chudála chéile galbh monacháin go leor go bhaintir mhóróisteach polatóí thuisceart éireann i láthirinn seo ag Gaslan Windsor ag an dar ócáid effigiúil bhí áreachtáil ag an mannaí an Eilís an seo. Rud atá neamh maithach mar deirtalinn go hindú ar bhíonn Cuairt Stáit an seo nach minice ach ócáid amháin agus deirtar go bead córa gon deá bhéin atá i dro phobal na héireann agus i dro Uachtarán na héireann go sí gar go leor de chóirí go le leis go héireann tar hééis an Cuairt Stáit seo. Nus mar dúirt Alvin sin chonig si bhí céadáid agus leas céadáid an tuaisceart an seo rud atá stairiúil agus bhí chomáilób sin bhí ráchéad duine eile irt an seo daine a chur leis síl thuas a tuaisceart éar an tíidir óhíomh an televis 5 blia nó híomh sportia nó daine a chur leis a ggóhaibh is a tuiscint a dáhíomh gontóran agus is sin réit an chomá. Nus i meas go dáchéad duine sin a luama bhí ardmhéar a bhfuil feidiriste Martin ó Muileáil agus an iarthaileoir Noel Dargus fu méid deis labhairt leis merchants á neachtaid isteach sa Gaslan. Well, sin go gurthaí sé go mór le cursaí siacána idir an daile nach fásta le cursaí siacána sa bhála tá ahas arms a bhéon seo le hardmhéire bhála clia áid sin cuin an bheirt gon le céile fuairmeid curú únuachtarán a bheith buinte le toras go sásanna tá stairiúil a tá táhaach agus sin a bheits a cothú siacána a maihan seo. Híimiid nach teocha le siachan prósés a siachanna go níos urge ach tá si go níos urge géirí níos leidre an lá. In our era, go bhfuil an bhanríon ag cur leis an prósés go pársanta. Mar tá sé soléir go daíonn sé léthaí go bhfuil an cáidras idir an dá hir, agus go bhfuil deire leis an caibhlinn sin san tuaisceart, agus go bhfuil si ag géirí cúnú leis sin i ngáthaon slí. Agus tá sé sin soléir an óráid a thug si, agus an chuí ar gheall si go mécht den éigean ón chláán ríige an seo linn im lá lia ag comórú 1960 mar hampla. Agus a bhar teasa níos lohinneamh gan dát hí an tuachtarán agus a bhean chéile Sabina a muffin díos. Bhí go David Eileen in jobh an tríú lá an Cuairt Stáit agus i ríist lá anrathach eile ag an Uachtarán Michael D. Higgins agus ag a bhean chéile Sabina. Thugad ar Cuairt eilm Knoxfordshire dút maiall ar an nasc talmhaíochta tá idir atá híad agus tuú léir go chomh ar an nasc sin agus ar nó tásan ilog an cheann atá go manraíonn ar na caplia agus tá bhrí ní an aontas doí gur tuú deisop chomá chuil ag stáblaí Andrew Balding átar chaisiad le Andrew Balding in sin a bhean chéile agus le marcaí agus mar sin de agus tá túris chu dála chéile ag saracha níomannacháin. Is irim ar heilte méthe Oxfordshire a ha go tuachtarán Michael D. Higgins agus a bhean chéile Sabina Higgins in é ar maidín. Teispanú coppla uanbag, chuideachú rugú céir leáhain agus mocha don Uachtarán agus a bhean chéile. Buintear leas as móna eticúla talmhaíochta ar inéirim éirid seo.
Réanaí bord bí in irim le mónaí talmhaíochta in Mharthanatha na hÉireann a chur an cinn sa bhreatain. Tá bord bí a buint leasa is turas an uachtrain le híomhaid glas agus an Mharthanach na talmhaíochta in seo a chur an cinn. Sin bhreatain margu asportála is mó a teag éireann de thargaí bí agus dí fálathir. Ní hir cearatha faoin géad an thargaí bí agus dí a asportála non. A sin huisiad chuig Stabley Park House a Kings Clear an Eccles in Newbury, le builú leis an úinear agus a trénalaí capal clúteach Andrew Balding agus a bhean chéile. Sarah Hanniuonahan, Ríocht TG4. Nis agus ganach lá bháin fácha de chuirt Stáit an Uachtaráin Higgins chun na Breataine labhair an in Bhreisleáin le héireann ag go háid reachtain de Lúndan féin slí a bhfuil an chuirte ag dul le bhaimmartha agus ar phobal na Breataine. Ón Cuairt, tá freastal gentig an tuachtaran ar an ilomid ócadí sa bhreatain. Idir óradí sa Parliament, dinneartha leis an Mhaoirí na Windsor agus amachtaí gró. Cé cheapan gaile tá chur fuatha a gcathair London den féidir tá tití amach go dtí seo. Sin am héin go deise go maiid thar mar an cante dúda leis níorneanse ach níl na maihí man na tuirte má dúda na ráití rá faúda. Tá táid go tála rélí bhí mí se fada go leor ganna tarlú. Thuir sé dáná dú ribh. Bhí an riime ar bratach na héireanna icail ar na Bailí a Windsor, ceap na bheiceanna sin go dó. Agus ceap na gur an órad a thug sé th bór. Nach bhfuil sé amdáteach ag bhádaíocht ar an bhanríon. Is maithe rudde, is maithe rudde. Agus leis nuair tá stop omláin gent agan ar chath bhreisiú ar a chéalaí agus tá siochan gent agan ar na Lileáin seo. Tá an meas le siochan agus idí an meas tá an cardidechas. Sé ceolchar na híhan ort san Royal Albert Hall an ócadíarna an Cuairt Stáit a bheits ag tarlúin seo leir London. Chas an tuachtar an Higgins agus a bhean le go leor ina dtíón phobaléireann a le coppla le, mar sin teirigh súil go deacar fues agus ferbert ar chuirsaí gró agus torasreachta idir an 10 hír dá bhair. In Bhreisleáin na ar TG4 a Gernach Trafalgar. Agus síor dúrisgurt an in Bhreisleáin a fearna is ó hala Ríocht Albert. Ceol chuirim mhór agrathe an ihe nachtáine cad go díireach a háin se bhsú leis agus cé a bheith go láthid ag an ócáid. Well, Eileen, tá breis agus 5 mhíle te díalta don ócaid seo an Náirt, ceilirú a tuirt a sé tarlúin seán san Albert Hall, agus ag leis an tuachtar agus na híon íile bheits a lethir a bheith súla ihe speisialta de Iliacht, de cheol agus de rás tradiisianta na héireann, agus seo mar a Lord duine den locht agrithe Philip King faoi níos luige. Le céad bliana nuas in éige seaca car de tháinig na Dubliners an so den chéadú riamh, agus beag John Sheehan an báil dearnach dus na Dubliners atá bio lin ar an stáitse nacht. Beag an glóming ar stáitse, beag Iro Leonard a cas ar a Seanos as gailge, beag Peterborough ó Manchester an so, agus beag Alán daoine eile nach iad, beag Glenn Hansard an so, beag Lisa Hannigan an so, beag Emer Quinn an so, chun árán all into chuid Thomas Moore a casa Silent O'Mile, agus beag Alán Ian a speisialta freisin. So beag ihe go maidin gwen beidir. Well, mar a dúirt Philip King sin be go leor le bheith súla an Náirt agus sé an leitrád a seasan bhfuil blúnásca le héireann Dermot O'Leary a bheits a genú faratíí an Náirt ar 9 bei ainmhaig an tuachtaran ar go leor den na ceoltarí a bheits ar an Stáitse mar hampla Caoimhín O'Reilly an dásar agus an ceoltar concertín Kathleen Gowan, Imelda May agus an farhfuil náscóraige le héireann Elvis Costello. Bei iad an Skyhan tá leagan speisialta gentig na Royal Irish Guards agus ag adam na héireann den Irish Minstrel Boy agus bei Cuairt súla sin. Tá leidir fáite gon fásta go mé an tuairtar an réid coppla facail an Gaelic an Náirt, agus go mé sé genú trecht a ríisiile ar an achhainteras agus an dlúchairde sa teidir an 10 hír, as cinnte go mé go leor siamsaíart agus go leor crack in seo an Hala an Royal Albert in Náirt. Beag an dát gur míle maithagad as an méid sin áine Trant. Balaéire. Bhí ócáid dhearnach a chuirt effigiúil Stáit ag Michael D. Higgins a gavan tríneomh átar chas sile bunú na héireann atá na gúnaí sa gcathair. Leir sé faoin sunchar dearafach a bhí ag dráma dágad tíar seo le chur futhúb sa mreatain ar an Sail Hall. Bhí na slúite cruinní tiúmaid Douglas Coventry san níar nóin an dhéananig scáiltiú don fuirtíarna den Cuairt seo.
Bhí bonú na héireanna tá Corfuha, Coventry agus Birmingham agus muir na Bratainne le chiile ag fanart le foiilte chur a bhuachtar an na héireann. Roníú an chethir seo do bhhair an líon éan na hatan seo agus an timbalachas a bhaine na sin oglas héin. Seo cindan na hinid oglasta is sinnear dain a úsáidtar mar lethir a bhaintiris. Tá lethir cyfnechainin seo do líní Mariú ná Garthiú a gogaí frídin dain. De seile an nuachtar na heachtaracht fachéirdis agus siochan a chorhan cin. Bhí foiilte glóra a bheith héana agus a bhain. Tá mé sasna beagnach cúig líanais ná, so Sean Céidir tháinig an níos hall agus sé just ínta eáil agus ínta gatainna tá seo Kentucky de thuirt dó agus is lá ínta agus an gcuoine tanmh sin go hálan freisin. Tar éis cuairt a thuirtear an air Douglas, chuéisiad beldáris go Guildhall níú muie a tógús na tríide carachadí. Éitir chas Michael D. Higgins le céad caracha éan na tíhastí. Tá sláin foiic a trónig bhuachtar an na héireann Michael D. Higgins agus i gabhain Sabina le cethir Coventry agus leis an bhreatain go dibhain agus deirú tacanis leis an chiad Cuairt ofigiúil Stáit in seo. Ní bhreislein nuir TG4 a gcethir Coventry. Lumanis as Coventry tar dúiris gur mór trasaní cheala. Mar a chunig mu an sin sa tuairis go bhir trasa bhí deise go nóchtú an neomh casa le ná fphobal na héireann atá samneatain. Se go dtíhann móratí tá deire takeí leis an chéad chóirt ofigiúil Stáit atá déantaríomh ag Ceannasaí Stáit na héireann ar a Ríocht Aontaithe. Tá Michael D. Higgins tá sé aráis im lá clia inis. Thúirling se gargah lá clia hartéir déanúméid gon séanú mar sin tháinig go teitláin isteach agus a ríis chuú fáilte ofigiúil rih nó sa rinneú chéad lá do chuig lá chuin na a dága sé lá clia le na bhealach a dhéanach a fada le London. Inis mar dúirtú for sé deis inneomh leabhar le gnáhaintir an cheantar do híú gnáh pobl na héireann tá Corfuha seo Coventry anchos leis an nuair nar a thug an bhhainrií an cuairt ar chorca cúpla bliana chuin agus for si deis leabhart le gnáhaintir chorca. Thegú an himachtaín seo dúrú go bhhar mé daine ó go bhhaú na héireann tá Corfuha seo agus is spéis atá sa Gultúr agus síl na héireann in seo sa Manhattan. Nus mar chonig sé betna dúris gáine hí céad cecha duine iste hall na carach ach bhí le céad a tífa mó an hálach má le súlachathe ar an nuachtáil lena eá le fáilte chu rih agus for méid deis leirt le duine go a daine bhí cruní an sin solannecha séisteach ag an bhésta mór a hall na carach agus bíana Páric Murray arás chundéhí óthúchasa ach tá curfaíonn seo leos cían lechiad blian. Ní hí me dúchún lá go bheith me meascóla a túchtarrán. Nach beara dé cyn si ys a jasar a dé. Na'r hyn mewn dwchwn log da mae sy'n yn o'r masg yn siaw. Especially te mwynsion y her yn siaw yn gafon, tai. Agus tá sé filte ar an áras bhharis rasa hééis na chear lá seo is cén brehanna sa táthar a thuirt ar a gcuairt Stáit seo. Well ar nó be go leor cur agus cúta bheith seo go ceann cúpla lás, go ceann cúpla mí go dibhann ar an tunchar a bhí nó a bheis ag an gcuairt ofigiúil Stáit seo ar an Ríocht Aontaithe. Nus héana an tuachtar Michael D. Higgins leabhar sé ag presóáid níos túisce inniuh agus dúirt sé héin bheith ceann rudí bhúnta sí ó héana nó rinne sé an óráid an tóráid sin ag Palace Westminster os cóir teach na deachtaí agus teach na déirnaí an bhuiine chéidir riamh á sin dhéanana chumá ag uachtar an go chuid na héireann tá bíon rud stairiúil. Agus chuú ceis chumáthir cechuí bhtha sé na bhí sé sa goráiste go Sue Street while Windsor agus bhí sé rá gur a cuiinú a rathe a bhí sé rá ar bhealach gur nid a dul an cíntíanta go hén go pásanta agus ag éidir go dibhann. Gus ní bháin sin chumá sa cuiinrófar ar an gaidir a bhí idir héin agus amáin agus an áilte a chuirsí rih agus an áilte chuirsí rih na dtína chumá tháinig cuisna an Windsor agus mar dúirt me bheith choragus cútah a dhéana ar seo go ceann riontála hintaí a ráise sa bhhairtí. Tá céan ar fád bhhairte go bhhairte gur míle maithe sin. Agus deire tronhóna. Trothúil go maith fuair buchalín óg 10 milliún díos as Connemara letis ó fálás Buckingham le DNA. Bharrtaigh Naoise Barker as Camas, Carta Puist a chur go dtí banríon hasanna an bhíse me Karen mar go raibh fánaid buile lethe. Cé go bhfuil dímáid náfuil an bhanríon in ann buile leis, deir se go bhfuil se anna-hásta go dó leis an letis a fuairse. Naoise Barker 10 milliún díos as letimóid na chuile i Gamas i godahú bíg do chud Cuairt agus tas na hanmhathe eile ó thuige ag go baile. An bhíse caite bharrtaigh Naoise Carta Puiste chur ag banríon hasanna agus duine sé dóine fé cad sa dánig an smaoineh. When free agad sásnám agus dúirt mé miadidir cíte sin agus den dúirt se sin an cuioin ó sásna.
agus dúirt me cí amantá se dúirt se Queen Elizabeth an second. Agus den dúirt me wow, tá me gur gáil agus Branner an Palace agus rud híns mar sin agus dúirt wow, cím fa scríú tú letter do. Agus dhéon níise álaigh. Dúirt me bhí mó amas iadre ó Sasna agus dúirt me bhí me go London agus den bhí scéidan bhí me se maithachsa agus mahana bhí. Is as Brighton ó Rúchas de hisismúí níise a bhfuil uthachas ag dul dó. Tá mé anráid an as níise, cos bhí an lete tháinig an lete as smaoinemh níise, bhí sé driven le hain. Dear Nisha, the Queen wished to write and thank you for your postcard. Sa deire hir fór níise freagra, letters harnáis ó fálás Buckingham. When fi me machas brí pel agus homoamas dúirt si tá lisid ó an Sasna tá se ó an Queen agus for me really unsighted agus fi me an disappointed mar ní ma an a mítala. Ach fós héin há níise dóchsach go fóil, go naidóigh leis buile le banrí an hasanna lá éigent a machchata. Agus sinné dean nóachta trónhóna fágamid sibhanis le blaise den díú lá de chuirt an uachtaráin chun na bratainna, bhaine ar fadata íomhá. Dit is the ordinary people of God. Lansing Facebook nó Twitter más má bheith sin íanamh tána sunraí teaghála sin ag íochttar bhúr scáileáin inistíireach. Well, lád ar síl, lá starúil agus ócáide bheith ar bhéal starathe go ceann a bhd de bhar Cuairt Michael D. Higgins go dtí Boundary an Eilish na Bratainine an tatan seo. Lom inis chun an cóhéics omláin agus a gacha bhaine leis an scéal a chuir trí chéile tá dochtúir níl ó dochart go scoil na polítíochta agus na socóíochta in áilscoil na Héireann Gaillimh. A níl gur maithagad a socht a bheith ar deanta. Cad a chiallaíonn Cuairt mar seo ó cheann Stáit na tíre seo go dtí an Boundary an Eilish is asanna? Tá lán cáint faoin stair agus lú Michael D. Higgins an tútrán an stair san óráid a thug sé nniu. Ach sílam goil an dá rialtas a brean ar an todhchaí gon chuid is mó tá se de géirí bonús seaasmhach láidir a chrathú gon chomhaibbrú idir an dá Stáit a seo amach agus chuir siad béim ar a ggóhéics orpach agus a ggóhéics damhanda agus bhfuil dúchláin nua ann gon dá rialtas le gach Stáit sa damhna inis agus rudí ag athhrú go háin scioppaí. Agus bhfuil sé ar leas an dá Stáit go mbeidh siad a gobar le chéile sa ggóhéics nua sin. Well, siad na cósan is gure dún iad ar nó. An é seo an písa dearnach den tós, an písa dearnach den meascán marí sin. An cuid dearnach den tionscnamh sin a bhí ag an dá rialtas. So bhí siad a géirí bonús leathan sóisialta agus bonús politiúil a chur le chéile gon chomhaibbrú seo sílam. Is sanolaíthú ar an gaiddrih idir éireann agus tasna a ggóhéics na sé conta go háirithe. An bhfuil sé sin fós mar chnámh spáirna nó bhfuil sé sin i tacht le chéile is chumá. Tá sé santasach go bhfuil an túisceart fós tharbheith táhachtach sa scéal seo tá sé lúte an uachtarrán san óráid inniu agus is dócha go mbeidh sé cáint faoi arís a nacht. Agus níl dearad leis na conspóidí ó thuí
agus ní féidir an Stáit seo seasamach ó na conspóidí seo mar támuid ceangailte leis. So, aber nuair thula daoine go mbeadh Martin McGuinness leas príomhheara an túisceart ag an ócáide i London a nacht, chaithí sé conspóid allmhór i Sasanna. Agus, ó dhearcha rialtas na Breataine, tá gá dlistanach an Éileán seo, agus baise de gcónaí ceangailte leis an dácheannach, agus ní féidir an dácheanna scara óna chéile. Is do luú an óráid in nó chéanamh agus tu go mar reisthút cheiste faoin óráid céannach tá donló chéalachar is scananóir ó hir churcaí ó gúchas atá na chonaí i London le scahabh de bblianta islam ó stúdio an BBC Millbank London. Ronald, cad a bhahíonn tusa inniuh mar jóirí atá nuair ecann tú na bratacha tríoracha followin taobh le Breataine i Windsor agus a London? Well, bhí is ansásta agus anmhródúil go raibh an dábhratach cócéim agus níor cred mé roinn blianta ní credig go duchach an lá go mbeadh a lehéad siúl leas mo de Caisleán Windsor agus a lán daoine sásta agus ag bradna na bratacha go bródúil. De réir na figúí a fáil siad le déanaí a Ronald, tá 7 milliún duine sa Breataine a bhfuil cúlra éarnacha cá. An mór an rud dóibh súd inniuh an ócáid seo ar fad, uachtar an na héireann ar Cuairt. Ceapan gur fuhórdíobh tá siad bródúil agus sásta go bhfuil dulcail cín á dhéanamh, beidir gur dulcail cín beag i slí amháin. Ach gan dá tá daoine eile agus ní lechaigh sí lena héad riamh ach sin mionlach ceapim. An bhfuil spéise an gnáphobal sa Breataine in san scéal seo ceapan tú? Níl mór an spéise acu ann. Ag fécant na pápéirí an maidin an seo, ní raibh mór an ann. Na pápéirí dá réire mar dúachtar bhí si stig lechanach a hocht agus lechanach a fethe agus ruí mar sin. Bhí níos mó simime chu in íon Bob Geldof ná aon rud eile. Scéal trúbhéalach cinnte a bhíonn san a Ronald gur maigad as ochta bheith ardanta mar tá anin í bhreisleáin nuach TG4 Carling is chumá tá si taobh mud a hithe na Parliamente i Bálás Westminster. Áine lád ar síl, conas ar ghlacadh leis an uachtarrán dar leatainmh? Well, a fádí mar deirtú agus mar de dón lo céile an sin níos leiche leiche bhí anniu, Hanamid go leor den riagacht agus den galantacht sin a bhín sig an teile riaga muofa Windsor na bethe agus an cáiste ága agus anrod mar sin, a bhí de sin éalaigh an tuachtar an na héna chur lethir ar dan aniu, ar dan na polítíarta mar hampla a Westminster agus sílam gro an Cuairt a thug se ar bhainistear Westminster santas a go maiid mar leog se blethlas gur thuama an taideara an anhaid agus ar náide, beidir go nethe se a bhémar na Sasannaí na a se bommite be cúnis do héin, agus chrum se chin bagan an aice le lecht cefnehain do chalceir na Buinríne agus uncle in Prince Philip, se sin an dhearlam an batan na Mariú na a phléas gan éir buama, mar sin sílam go le gíri go mailes go fáilir a Cuairt, tá sé genú go leor le gal a bhéimar gaoine agus níl rudidir bí conspóid a tarlaí go fáil chumar sinna. Tá bronar máine go bhfuil míl ú fástachar in líne ach an óráid a luatún sin ó scóir hithe Westminster Kielver, Corlam, ní a bhéon rud rós blódrach ann ní dólam. Ní ró fadí híl me héin a garcarráisir an óra, gro se tóiste agus gro se résanna agus mar a dúir tú héin céalhar go maiid. Bhí an tuachtar an Michael D. Higgins ag treachtar a bhainteras agus ar an fróise siochanna an dulchan cin móra tá genta le bliantí bag an nuas leis an chaidirfad ar an déhír an neartú agus a chothó agus chreachtar an dulchan cinne tá genta fiú hanig an Wenrín gohéirin. Dúirt se na jigalin a bheith faoi scéile na namachtaí wufasá na Harley bliantí hain an ar háir iad le ingearmad a herad agus cant chéalhar a dhéanú igen sin agus sílam go nehaid sin a bhaimar gaoine chreachtar na daoine ar bhigantí fá gal ar Georíart agus ar imircinn seo go seasan, bhfuil de heile héin mar hampla agus go mín se cehniúarú agus an ról tehart a bhí acu sin an seasan a thógal mar hír agus an bhratain ar fáidir ná. Gur mágata áine níl an óráid a ríis ar a bhéon líne starúil, éon líne ar le a heasamach an dutse.
Well, chuir sé isteach ar dús a thuaim héin nach féidir an folaíocht a scarmach ón economíocht agus an gné sosiálta den saoil, so sin Michael D. Higgins é héin a cáinte an tús. An fear acadúil beidir chumá? Well, agus an fear polúil a bhí ar netteach lé de fortí an locht aibre ar fehád a bhí géirí rud a cinnte ráfuoi sin. Chomála sin an bhéim a chuir sé ar athhaintras idir níomháin idir éire agus an bhreatan ach idir protestúnaí ola agus pobl náisiúnach na hÉireann. So bhí sé sin simú. Agus chuir sé béim ar an ceist conspóideach seo dealing with the past. Cúpla ceann den na hagel a bhar rinne sé le déanaí. Agus is cosúil goil sé le rud a cinnte le a rá faoi sin a nacht. A gapan tú go gcuinófar ar an óráid seo hanmh faoi mar a chuoine míad ar fadar an bhéidir bhíle ráig an manraíon i gasláán bhleachlí a 3 bliain ó hin. Gomráid leis an óráid a thug an banraíon a gasláán bhleachlí. Gcuinófar ar seo an meid cuoineag daoine? Yeah, nó is cuoin le daoine dar nó an tahananta a dug si go na daoine a réid ar san na hÉireann, agus sílam go mbeidh an óráid san chinál sin le déine ag an úachtarán a nacht. A Ronald, da bhíting teachta reis chútsa inis, agus díreach le ceisteach airt agus tú a plé le an ábhaintear na hÉireann agus muintear na cathairachan san mór híompairt. Gapan tú go gur sé seo leis an gaidirh atá idir muinte na hÉireann agus muintear London, muintear na Breataine gotaine? Ó cinnte, ceapim nuair ecann siad le héad le Martin McGuinness ag teachtain seo agus ina sí ar fésta leis an banraíon agus tugann sé bród dóibh agus beidir gur misneach go meach fios ar an scéal de réir a chéile, cé gur bhíomíad go léir gur scéal casta agus tóga sé roiinthá blianta chun é a thocrú má thocríomhar é riamh. An Universitáin tá fésta mór a nocht agus beag deis ag an banraíon agus beag deis eile ag an uachtar an cúpla focail rá. Cad a ceapan tú bheith le teachta sin dar leat agus cad a bheith atá lómáireach? Well, if fádi sílim go mé go leor airdir ar an fésta mórsna tá tarliú a mé gaslan Windsor North, mar gur seán chéan nuirihs an wenrí na Lord le linn na Cuairt, agus ar náia be daoine chuneal súléir mar hampla an lórisí coppla facail Gaeilge mar ar lórsí má le clia, an mé tagart le le genuicí den achhaintir agus an dulchan cinne tá genta agus na trobladí tá gobúí sin níos go fáil ó chuai, agus tá lidí tucha ggóil an tuachtar an Michael D. Higgins a rudenchart sontas a leidir a ré, nelas a an Stáit seo a muine se le palatíart go ddíra nó muine se leis an chaidir idir an dé hir, a ar náiad tá chuidhór an aird ar an néasta North ggóil Martin McGuinness ó chin féin le bheith lethir sin nó do bhí na méine caiint faoi le coppla le, mar bhí se sontas an nach ró sin féin a lehéir ácha dír bínar a hanig an wenrin go héireann, agus a daoine gur ar a léad ggóil se codúla sin chaidir idir an dé hir, agus a codúla sin chaidir in bhenach ó chuaí fásta. A maira tá go leor amachtaí ile ag an tuachtaran, tá sé ag tuairt Cuairt ar Harlan Ulscoil London éte gasa se le go leor éireannach a d'obair le na bliantí fada nuas sin tuirmhís sleinte an NHS agus lóra se lá siúd. Tá ácaid ilig ag hallan na Cuairt, tá ácaid ag bhain Sabina ag an agriacht rada ag pléile cursaí fashion agus alíne, tá se ar náil le buú leis an phríomhara David Cameron ag ifir a Jace Red Downing agus rud sontas a bheits an sin, go mé an deisi an bhirt acu sí síos le chéile agus rudí a phlé, agus an sin be Cuairt go bhfuil Nick Clegg an las phríomhara agus be sinnig tarlú a Buelas Buckingham agus is air den sontas a an sin ggóil an Cuairt ag tarlú túhastí a Buelas Buckingham. Áine cím go bhfuil go leor do bhaintear London in san tú geartláir na cathairlach agus Westminster díreach taobh hirdíad. Cím gúil siad mór híompairt. Bhfuil is acu son go bhfuil Michael D. Higgins go bhfuil se ar chuairt ar ard chathair hasanna agus na Breataine nó Ríochta Aontaithe henmh?
Well, a fádi bí imachtaí tarlú gath leid an teart an timpeall in Seár Westminster ina ríran ní mar an de chlua bailí tí muid an foilas nó an bhainisteir nar a hanig an tuachtaran agus a bhain Sabína an seohaniu. Bhí mis an seo bhí an dónahan agus ba bheith cante bhí genta ar an ócaid seo ins na main, ins na pepper ar an radio. Iniu tá clúda foiitig ar an BBC, UTV, Sky agus fiú crúnas an rankin sin a da greach rií an seo an London ní chilam go goran se astíí fa ggóil an tuachtaran an seo, chuir siad ní smó spéisiad am duine artar nós Putin nó Obama a lethir ach mar sin héin choirí daoine éannaí don chuid is smó spéisial. Gur mí agad áiní bhreisláin na soachta bheithan ar damta beo an san ó Westminster. Níl heasta go teachtaisteach an san mar tásan gur heasta go chuir leis an bhéidir bhí árá i gáine. Tás go bhfuil Martin McGuinness lútean sin bhreanna daoine ar na poblachtánaí ó thuí mar wach idir an bhreatan agus éire ar feadh bhád ach anois is féidir le náisiúntóirí ó thuí a bheith ina droichead ar bhealach mar tá ionadaíocht ag aber ag sin féin sa Parliament i Westminster agus im lá clia, so cé nach nachan siad leis na síocháin i Westminster tá póirtí an sin bhfuil ionadaíocht aige sa dá Parliament sin seo. An bhfuil tusa dóchasach go gothóig an chuirte go gothóir sé nasc bhád níos láidir inis idir an dá Oileán. Síle mé ach tá bagartí ann ba referen ann samratan ar bháilríocht an Aontas Eorpach ní fisca fól cén tar a bhaith ar referen sin agus déach sé gáil tro ar be ach fiú má ágan an bhreatan an Taontas Eorpach ba éire tharbheith tábhachtach mar ceangal mar nasc idir an Aontas agus an bhreatan. Aber má ágan an bhreatan an Taontas beidir go mbeidh ceangal sin níos tábhachtaí fós. Dr. Neil, gur míle maigad a achta bheith an ardanta sin mar